lebih lebar dari hujung ke hujung, guys. Ini nih peta. Apakah persoalan yang bermain ya di dalam pikiran uncle ini yaitu saiz negara Indonesia. Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera guys. Welcome back to my YouTube channel guys. Guys, kali ini kita akan melihat lagi yaitu satu penjelasan dari Pakcik Zainal Abidin Tahir berasal dari negara Malaysia, memperlihatkan yang memberikan gambaran bagaimanakah cerita mengenai tentang di Indonesia, sama ada budaya, sama ada dari segi ekonomi dan sebagainya. Kalian boleh melihat dan juga menilai sejauh manakah cara penceritaan gambaran kepada negara Indonesia dengan judulnya sebesar mana saiz negara Indonesia, dan ini merupakan dari channel Zainal Abidin Tahir. Jangan lupa guys, seperti biasa like, comment, share dan juga subscribe di dalam channel Pakcik Zainal Abidin Tahir. Namun begitu guys, seperti apakah ceritanya, apakah mengenai persoalan yang bermain ya di dalam pikiran uncle ini yaitu saiz negara Indonesia. Tanpa berbasa-basi, ayo kita sama-sama nonton di dalam video pada kali ini. Yo guys. Oke guys, dengan hitungan 1, 2 dan 3 guys. Apa yang kita belajar di sekolah adalah peta dunia yang tidak mengikut proportionnya. Negara di bahagian selatan ni dilihat sebagai negara kecil, tapi kalau kita bawa peta ni dan dibanding, intro guys, intro. Berarti ni informasi wisata Zainal Abidin Tahir. Wow, intronya keren. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi sebagai satu negara yang besar seperti Indonesia kan, kita tidak boleh buat satu-satu berita tentang Indonesia ni kan. Kalau orang tu datang dari Madura, dia akan bercerita pengalamannya di Madura. Nah, benar. Madura dengan Surabaya pun dah berbeza, walaupun sebelah menyebelah kan. Apalagi dengan Jawa Barat, memang perbezaan tu banyak. Jadi kalau antara pulau ke pulau, Kalimantan dengan Sulawesi memang banyak perbezaan. Apalagi dengan Maluku, dengan Papua, dengan Nusa Tenggara Timur, Nusa Tenggara Barat. Antara Nusa Tenggara Barat dengan Nusa Tenggara Timur tu pun dah berbeza. Jadi dah berbeza ya guys. Kalau kita nak buat satu cerita tentang Indonesia, kita mesti tahu lah yang Indonesia tu besar. Kita tak boleh samakan. Macam kadang-kadang kita buat reaction tentang penggunaan horn atau klakson kan. Bukan semua tempat di Indonesia macam tu. Ada tempat seperti di Kalimantan tu dah berbeza. Surabaya pun dah berbeza. Surabaya dengan Malang pun tak banyak penggunaan klakson. Mungkin di Medan banyak lah. Pengalaman saya di Medan memang meriah, sentiasa berbunyi. Tapi kalau kita masuk ke Jawa Timur, kurang lah. Sebenarnya kurang. Jadi kita tak boleh ukur lah itu sebagai satu perbezaan. Ya. Lagi satu lagi, kalau penggunaan muzik dalam kenderaan selalunya sebelah timur. Orang ni suka keraskan suara muzik lah. Tapi pengalaman saya di banyak tempat di Indonesia kan, orang tu lebih memikirkan orang lain lah. Tambahan lagi, macam saya tinggal di Singosari ya. Keadaan memang okey, senyap, orang pun tak ambil tahu hal orang sebelah kan. Tapi bila dia temu, dia akan ramai sebenarnya. Dia selalu lalu di gang-gang antara rumah-rumah, lorong-lorong yang banyak rumah kan, senyap tak ada apa-apa. Senyap guys. Jadi di sini saya nak bawa saiz sebenarnya negara Indonesia. Saiz sebenarnya. Apa yang kita belajar di sekolah adalah peta dunia yang tidak mengikut proportionnya. Negara di bahagian selatan ni dilihat sebagai negara kecil, tapi kalau kita bawa peta ni dan dibandingkan dengan Amerika, ternyata Indonesia tu lebih lebar dari ujung ke ujung, lebih panjang, lebih jauh.
lebih lebar dari hujung ke hujung, guys. Ini nih peta Indonesia ya, guys. Wush. Wah. Wow. Jauh. Ni Indonesia dimasukkan dalam peta Rusia. Peta Rusia? Tidaklah terlalu kecil Indonesia tu, besar. Di Eropah tengok dia. Kalau bandingkan di Eropah, ternyata Indonesia tu lebih ujung ke ujungnya lebih jauh. Ujung ke ujung jauh, guys. Juga Eropah kalau kita sahaja. buat perbandingan dengan Australia, ternyata dari ujung ke ujung Indonesia tu lebih lebar, lebih jauh. Lebar, Ini jauh. dengan Brazil, dengan Colombia. Daripada Brazil sampai ke Colombia, lebarnya. Itu jarak yang cukup jauh. Lebar jauh. Apalagi antara Turki, di ujung Turki sampai ke India jaraknya. Ui, Itulah Turki besarnya ke Indonesia. Bukan satu negara yang kecil. Kalau dimasukkan dalam Afrika Utara pun muat-muatnya, lebarnya hampir-hampir sama dengan Afrika. Luas Indonesia tu umpama daripada Sudan sampai ke Mauritania di paling barat benua Afrika. Ini bukan satu negara yang kecil untuk kita. Saya ambil contoh. Okey. Antara Sabang, Pulau Sabang, Sabang tu di Pulau Weh, di utara Aceh lah. Yang sebenarnya bukan titik. No. Ada lagi satu pulau yang di beberapa puluh kilometer, kemudian lebih kurang 100 kilometer dari pantai Aceh kan ada satu pulau yang paling utara sekali. Jadi dia ambil Sabang sampai ke Merauke di Papua. Okey, dari Sabang Papua ke Merauke. Sekarang sudah ada provinsi baru lah. Jadi Merauke ada provinsi baru terletak di ujung Papua di sebelah timur, berhampiran dengan New Guinea. Jaraknya 5,500 km. Sama juga jarak antara Kuala Lumpur dengan Tokyo, 5,600 km. 5,600 jarak penerbangan daripada New York ke London, London ke New York 5,570 km. Jarak antara Belfast ke Moskow 2,700 km. Jarak antara Moskow ke Vladivostok di paling timur, kota yang paling timur di Moskow, di Rusia, 6,400 km. 6,400 Dan daripada km. New York ke Anchorage 5,450 km. Jadi ini satu negara yang cukup besar. Mana mungkin kita samakan antara satu tempat ke satu tempat? Tak mungkin. Orang ni pun beza, perangai dia pun beza. Tempat yang padat penduduk lain, tempat yang penduduk tak ramai lain. Jadi bagi saya, setelah masak dengan berita ni kan saya tahulah tujuan berita tu untuk apa. Kalau dia buat sesuatu berita tu kan ada tujuannya. Sebab dia akan berpihak, sama ada dia berpihak pada kerajaan, dia berpihak pada pemodal, dia berpihak pada opposition. Adalah tujuannya. Jadi kita kena silih. Kita kena tapis, kita kena saring berita-berita tu dan buat perbandingan. Jangan kita sukakan pemberitaan dari satu pihak tu kita ikut je naratif dia. Itu sebab negara macam Amerika tu pecah dua, antara Demokrat dengan Republican. Bergaduh. Tambah dengan media sosial ni, ada pihak yang sponsor pihak A, ada pihak yang sponsor pihak B. Jadi bergaduh lah orang. Jadi melaga-lagakan. Kita sibuk dengan pertelingkahan. Pokok cerita yang sebenarnya kita lupa. Yang hidup ni adalah makanan. Selama kita lebih berfikir tentang siapa yang merintah, kita lupa yang makanan pokok kita masih diimport. Jangan bergantung banyak dengan gandum lah. Sebab gandum ni semua diimport. Lebihkan daripada makanan lokal.
apa jadi dengan sagu? Apa jadi dengan sagu? Jadi apa jadi dengan ubi kayu, keledek atau ubi jala? Apa jadi dengan jagung? Apa jadi dengan tebu? Itu seharusnya kita fikirkan. Bukan fikirkan negara kita lagi baik pada negara itu, orang negara itu susah, orang negara ini susah. Saya ada ikuti satu video daripada orang Indonesia yang lama tinggal di India selama 8 tahun. Okey. Dia meluruskan berita-berita yang berat sebelah lah, yang memojokkan India kan, dari sudut mata dia. Dia kata India tu walaupun pendapatan per kapita dia rendah, tapi kos sara hidup dia cukup murah. Jadi semua serbinya terjangkau lah. Tidak perlu memikirkan yang taraf hidup dia rendah, pendapatan per kapita dia rendah, bermakna negara ini susah. Tidak. Yang penting bagi saya makan, pakaian dan rumah. Itu tiga akan perkara menentukan kebahagiaan satu bangsa. Itulah yang saya nak sampaikan hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Pakcik Zainal Abidin Tahir. Jangan Alhamdulillah. lupa subscribe, komen dan share kepada teman-teman semuanya agar semua dapat info-info yang saya bagikan. Mantap, Pakcik. Oke guys, demikianlah sebentar tadi video dari channel Pakcik Zainal Abidin Tahir ya guys, yang menceritakan tentang fakta-fakta yang ada pada pencarian ya, dan juga kaji selidik sebelum dia membahaskan tentang bagaimanakah saiz yang sebenar tentang negara Indonesia, meletakkan ya peta Indonesia ke salah satu negara seperti di Eropah, di Afrika dan sebagainya. Ternyata luas dan juga jaraknya itu kurang lebih dan agak besar juga ya. Jadi itu yang kita nampak, saiz negara Indonesia nya itu memang sangat-sangat luas dan juga jaraknya itu memang sangat-sangat menjangkau guys, lebarnya, jaraknya dan sebagainya. Dan apa yang dikatakan juga oleh Pakcik tadi, dia mengatakan dari Sabang sehinggalah ke Merauke sejarak 5.500 km ya guys. Wow, sangat-sangat jauh guys, memang sangat lebar, sangat jauh. Dan kalau kita lihat juga dari segi mungkin ya penerbangan pesawatnya itu, saya rasa lagi lama ataupun panjang tempoh ya perjalanan jamnya itu guys. Jadi ini yang membuatkan ya negara Indonesia itu memang sangat luas dari segi jangkauannya, lebar dan juga struktur peta Indonesia. Terima kasih kepada Pakcik Zainal kerana menjelaskan beberapa hal perkara gambaran sebenar tentang Indonesia. Bukan setakat ini saja, beliau ini juga saya melihat banyak membahaskan juga tentang ekonomi, tentang wisata, pengalaman beliau ke Indonesia kerana istrinya itu adalah orang Indonesia guys, orang Indonesia guys. Sebab itulah beliau mampu memberikan penjelasan ya keadaan sebenar dan juga tidak menyatakan lebih, tidak juga menyatakan yang kurang, tetapi dia melihat dari segi sudut kecenderungannya itu melalui dari pencarian, kajian dan sebagainya, fakta. Dan itu yang membuatkan Pakcik Zainal Abidin Tahir ini, bagi saya kalau saya nampak di ruangan kolom komentar, mereka sangat memuji atas kejujuran, atas penjelasan dari Pakcik, kerana yang menjelaskan tentang Indonesia ni guys adalah orang dari Malaysia guys. Wow. Jadi apapun saya sangat-sangat berterima kasih kepada Pakcik Zainal Abidin Tahir kerana sedikit sebanyak kita dapat menerima ya penjelasan dan juga kebijaksanaan dalam kita menilai sesuatu hal, terutamanya kepada negara Indonesia. Apapun, Indonesia, Malaysia adalah dua buah negara yang sangat-sangat akrab, sangat-sangat hebat dan sentiasa yang memberikan perkara-perkara yang membuatkan negara di antara kedua negara ini sentiasa maju ke hadapan. InsyaAllah. Terima kasih sekali lagi kepada Pakcik Zainal Abidin Tahir. Dan kepada kalian, bagaimana menurut kalian? Kalian boleh berikan informasi dan juga mungkin ada beberapa hal lagi untuk ditambah dan sebagainya. Kalian boleh turunkan di ruangan kolom komentar sebagai salah satu sebab untuk kita mengetahui lagi lebih panjang lagi ya tentang negara Indonesia. Oke guys, itu sahaja dari Uncle. Kita akan bisa ketemu lagi di video-video akan datang guys. Sampai jumpa lagi. I love you Indonesia, I love you Malaysia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.